هللويا هللي نمشي يسادوناي هللا دوناي بخياي هنزمرا لرنكاي بيودي هل ديو تخوي ديبيم ببن أدم שאינו עושה שועה תצרו חו ישוב לעד מעשו ביום ההוא עמדו אשתו נוסב אשרי שעל יעקב עזרו סברו על אדוני אלוקם עושה שמיים וארץ אס הים באס כל אשר בם השומר אמס לעולם עושה משפל לעשוקים נושא נחם לרבים אדוני מתיר אסורים אדוני פוסח עברים אדוני זוקף כפופים אדוני אוהב צדיקים. אדוני שומר את גרים, יסום באלמנה יודד בדרך רשעים יאבס. ימלוך אדוני לעולם, אלוקייך ציון לדור ודור, הללויה.